Pou ou bienet ek pou protez ou fami, Sernol rekomann ou res lakaz. Respekte lizienn avan tou. Anou konbat COVID-19. Sernol ek so savwar-fer lokal depi 50 an pou kontigne travay pou lizienn ek pou bienet nou pei. Ansam, anou protez nou Lil Moris. Res lakaz. Pride Group of Companies, spécialiste en construction, rénovation et fabrication de l'acier hydroponique. Pride Group of Companies ofer ou enn servis de plonbri, fo plafon, karlaz, elektrik ek tou travo an metal. Li osi inportater e distribiter de tiyo e tib galvanize. Pour tout renseignement, contactez Pride Group of Companies. L'équipe d'Eli Hanson se dévoue jour et nuit pendant le confinement pour rassurer, accompagner et soutenir les familles endeuillées. Rendre un dernier hommage à l'être cher est très important. Les précautions sont prises pour la sécurité des employés et des Mauriciens. Les décès du Covid-19 sont gérés par le gouvernement pour éviter toute contamination. Pou ou bienet ek pou protez ou fami, Sernol rekomann ou res lakaz. Respekte lizienn avan tou. Anou konbat COVID-19. Sernol ek so savwar-fer lokal depi 50 an pou kontigne travay pou lizienn ek pou bienet nou pei. Ansam, Au point de communication du gouvernement, mo rapel zot ki nou en live sur la page Facebook du Défi Media Group. Donc, dans quelques minutes, le point de communication du Qui commence tout de suite. Bann Morisien ki pe get nou a Moris. Bonswar tout lapopilasion, tou bann Morisien ki pe get nou a Moris, a Rodrig, a Agalega e tou bann Morisien aletranze. Bonswar osi aux membres de la presse. Bienvenue pour nou Daily Press Briefing du National Communication Committee en live au Prime Minister's Office. La situation dans le monde aujourd'hui, le 7 avril, nou finn ariv 1 350 000 cas de Covid-19, presque 75 000 décès. Le pays le plus affecté en ce moment, c'est l'Amérique, avec 370 000 cas et presque 11 000 décès. Et l'Espagne, l'Italie et la France, toujours bien affectés, avec un nombre de décès qui peut augmenter tous les jours. A kote, ar nou, La Réunion inn gagn kat nouvo ka, inn ariv 349 ka, e Les Seychelles, 11 ka. E Les Seychelles pe prepar li pou al an mod de konfinnman zeneral apartir de demin. Isi, chez nous, à Maurice, yer, mo ti dir ki nou ti ena 244 ka. Azordi, apre ki nou finn gagn terminn la dernier batch de test de 300 test ver 4 er, nou finn gagn antou, ant yer e azordi, 24 nouvo ka pozitif, ki amenn nou a 268 ka pozitif de Covid-19 a Moris. E mo ti dir zot yer ki nou pou koumans kominik an nonb de pasian geri, nou finn ena ant yer e azordi kat ka siplemanter de gerizon, donk ki amenn nou total de pasian geri a wit. Donk, le nomb de ka aktif azordi a Moris, se 253. Donk, yer, sete 233 ka aktif e nou finn gagn kat desarz, me 24 ka pozitif, ki amenn nou nomb de ka aktif a 253 azordi. Nou ena, o nivo de lopital ENT, trwa pasian ki nou zize dan enn leta sever, trwa pasian ki intibe sou respirasion artifisiel, e zot leta pe et swivi de fason tre, tre pre, piske li zize ki zot nesesit enn latansion spesial. Dan bann ka ki nou finn gagn pozitif zordi, 17 dedan sort dan bann contact tracing. O nivo de nou bann karantenn, lasitiasion pe evolie. Azordi, nou finn reysi fer deziem testing pou enn karantenn a lotel Mauricia, setadir 108 pasian finn gagn zot deziem test. Demin, tre probableman, nou pou gagn zot rezilta. E demin, nou pou realiz test pou de karantenn siplemanter, le Véranda Palmar e Grand Baie, kot nou pou teste 160 personn. Donk, sesi se lasitiasion a Lil Moris, a ler ki mo pe koze, konsernan COVID-19. Donk, nou ena, mo rapel li, 268 ka teste pozitif a Moris, e an term de ka aktif, 253 ka. Donk, depi yer, nou ena wit gerizon. Yer kat, azordi kat. Mo pou pas laparol mintnan le minis de la Sante, le dokter Kailash Jagutpal, e ki pou intervenir. Mo rapel zot osi ki azordi se le World Health Day, e dokter Jagutpal pou komant lasitiasion o nivo lokal, e li pou ena enn mesaz a lokazion du World Health Day. Dokter. E a lokazion de la Zourne Mondial de la Sante, e sirtou, kouma nou kone, tem set ane si, se soutien nou bann personel, soutien nou bann infirmie ek soutien nou bann saz-fam. Zordi, le zour se solanel, parski la enn zour kot nou rann omaz tou sa bann dimoun, tou sa bann infirmie ek saz-fam ki travay dan tou lopital, dan lopital piblik, dan lopital prive, pou ki zot donn enn swin ek zot donn enn swin lapopilasion. Nou konn bien, nou pe pas dan enn difikilte, difikilte se COVID-19, e la, li enn lokazion pou mwa, ankor enn fwa, pou rann, dir zot enn gran mersi pou tou sa travay ki zot pe fer la, parski tou sa travay la, li demann boukou de devouman, li demann boukou de kouraz ek li demann boukou de disiplinn. Kouma nou kone ki la Fondasion Jack Ma, li ti deza donn enn parti bann donasion, e la mo kapav dir zot ki ankor enn deziem kargezon ekipman pou vinn dan bann pei afrikin, parmi Moris, konpri bann PPE, bann vetman ki mete pou bann personel de sante, bann mask ek osi bann laparey ki le Fondasion Jack Ma pe donn nou. Mo kapav dir zot, zordi mem, avek kolaborasion le minister ICT ek lafirm Huawei, nou finn met an plas enn sistem de telekonferans kot bann medsin morisien, zot pou an kontak avek enn lopital spesialize dan Lasinn, kot zot kapav esanz bann informasion. Laba, bann medsin laba kapav donn nou bann fasilite, bann, ou kone, bann konsey, kouma nou pran an sarz enn pasian ki soufer COVID. De demin osi, nou finn fer enn aranzman avek l'OMS, kot bann medsin morisien pou ena enn online training, enn online seminar, kot zot kapav partisipe dan le kontex de COVID. Mo osi pou dir zot ki nou pe kolabor avek nou bann konfrer a La Réunion, kot nou bann anestezis, zot osi pou ena enn formasion avek bann medsin, bann konfrer de La Réunion, kot pou ena enn esanz, enn esanz de travay. Tousala, li permet nou bann medsin kapav donn enn meyer swin a lapopilasion e anmemtan, sirtou tou sa bann dimoun ki pe soufer Covid. La, mo kapav dir zot, a ler ki mo pe koz avek zot, ena, kouma Dokter Joomun inn dir, ki depi se matin, ti ena wit pasian inn deza fini geri, inn fini al so lakaz, me anmemtan ki nou ena sink pasian ki zot an vwa de gerizon, e mo sir ki nou pou gagn enn bon nouvel dan lezer ki pou vini, kot la nou kapav dir nou pe kontigne gagn bann pasian ki pe bien, e tousala, dousman, dousman, zot pe koumans retourn dan zot lakaz. Mo pou zis fer enn ti referans avek, dan lepase, zot konn bien, bann gran dimoun kone kouma nou finn fer fas le malaria. Malaria osi ti vinn a enn lepok kot ou kone kouma li kapav infekte boukou dimoun e kouma sa lepok la, dan lezane 70, kouma nou ti pe gagn problem pou kapav kontenir maladi ek anmemtan donn bann dimoun so tretman. Dan ka malaria, nou konn bien ki ladan, li osi enn parazit ki li rant dan enn dimoun so lekor, li fer infeksion, nou gagn malaria. E nou konn bien sa parazit la, li al dan enn lot dimoun atraver enn moustik. Lamem soz pou chikungunya ek lamem soz pou deng. Vekter, sa parazit la, li transmet dan enn dimoun, li al dan enn lot par moustik. Dan leka de Covid-19, nou pena moustik. Ki nou ena, se ki lafason ki nou pe rapros nou avek enn lot dimoun. Moustik, nou trouv li. Moustik, nou ena enn mwayin pou kapav konbat moustik. Ou konn bien, sak lane, kan ariv lepok lapli tonbe, nou komie konsey nou done e ki bann administratif lokal zot fer pou diminie moustik. Me la, se pena moustik. Se ki lafason nou pe rapros nou avek nou prosin, kouma nou pe res koste ansam, ek osi nou kone ki sa viris la, li transmet par nou lame. Alor, de zafer bien inportan ladan, se ki nou gard nou distans. Samem seki nou apel social distance. Si nou pa rapros nou, nou gard sa distans la avek tou dimoun, avek tou etranze, li permet nou kas sa lasenn de transmision la. Dan sa ka la, nou bizin fer enn manier adopte sa prinsip la, adopte sa konportman la, pou ki avek letan nou pou fini kas sa bann transmision la. Mo zis osi pou rapel zot ki depi yer, le minister de la Sante ansam avek le minister de la Sekirite Sosial inn fini koumans kanpagn de vaksinasion pou nou bann gran dimoun. Deza, yer nou ti fer anviron 3400 vaksin ek a se zour, zordi, nou fini fer vaksin pou plis ki 10 000 gran dimoun dan Moris antie. Nou pe fer sa dan tou distrik. Dan tou distrik, ena bann karavann de sante ki pe ale, pe siyonn tou bann semin, pe fer bann dimoun sorti divan zot laport. Lamem, nou pe fini fer vaksin la a domisil. A okenn moman, nou pa pe fer dimoun vinn dan enn sel plas pou regroup zot. Le kanpagn de vaksinasion, li pou kontigne avek, dan letan, dan inpe letan, ou pou trouve nou pou fini fer vaksin pou tou dimoun. Mersi, mersi, le Dokter Kailesh Jagutpal, minis de la Sante. E nou pou pas a ler de kestion. Mo pran enn premie kestion adrese o minis de la Sante, le Dokter Kailesh Jagutpal, de Investors Magazine. 24 nouveaux cas en 24 heures. L'évolution de la situation tombe-t-elle sous le best ou worst case scenario? Mo anvi rapel zot, si se dernie 24 er tan nou finn gagn 24 nouvo ka, se bann 24 nouvo ka ki nou pe rekipere atraver contact tracing. Atraver contact tracing, oubien se bann dimoun ki finn vwayaze, bann dimoun ki dan karantenn, nou finn kapav gagn sa ka la. E nou pe trouve le contact tracing, se enn mwayin efikas pou anpes maladi kontigne propaze. Se toutafe normal ki nou pou gagn ka, Me seki nou bizin kontan, se si nou pa ti fer sa lexersis la, e sa lexersis la pa ti fer dan tou so rigoure, nou pa ti bien fer li dan enn fason serye, nou pa ti pou gagn li. Mo prefer ki nou rekiper tou bann ka la lor contact tracing, ki, koumadir, nou les sa bann ka la kontigne al dan sosiete, ek sirtou sa kapav infekte lafami, lasosiete, li kapav kontigne grandi. Pou reponn kestion la pli kler, vedir si zordi nou bann ka, nou sorti yer, nou bann ka finn ogmante lor 24, vedir mwa mo trouv li koumsa, ki nou pe trouv sa bann ka la dan contact tracing kot nou pe kapav rekiper li, e sinon nou ti pou trouv dan kominote, ti pou ena boukou plis transmision, lerla sa ti pou vinn pli difisil. Alor, a sa nivo la, mo kapav dir ou lasitiasion, nou pe kapav zer li bien, e sa travay manier pe fer la, li pe fer li korekteman. Une question du groupe Défi Média. Est-ce qu'on vient d'avoir un nouveau décès aujourd'hui ? Donk, mo kapav reponn san ezitasion. Le nombre de décès finn res a sept. Aujourd'hui, pena okenn nouvo dese. Bon, une prochaine question de L'Express. Depuis lundi, beaucoup de Mauriciens ont noté que le ton adopté par les membres du National Communication Committee a changé. Vous semblez moins alarmiste et le docteur Gujadhur est moins insistant également. Est-ce que le pire est derrière nous ou c'est pour préparer la population à la fin du confinement ? Donk, nou rebondi enn tipe lor seki le minis de la Sante finn dir, e nou ton o nivo di National Communication Committee, li lie a lasitiasion aktiel, kan ena bann fe ki nou bizin pran enn ton alarman, nou fer li. Kan bann konsign pa pe respekte, nou bizin rapel bann konsign lor enn ton ferm, me kan bann konsign pe respekte, nou osi bizin dir bann dimoun ki les consignes sont respectées. Peut-être enn komanter siplemanter, Monsieur le ministre ? Alor, wi, nou pe touzour travay dan lamem fason. Le bi, se ki nou bizin kontenir maladi. Le bi, se ki nou bizin gard konfinnman. Nou bizin donn tou zinformasion lepiblik. Me anmemtan, nou kapav dir mintnan ki nou trouv bann pasian ki dan nou bann sant de sante, kan zot pe koumans ameliore, zot pe koumans al lakaz, sa fer nou boukou konfor. E la, mo pou kapav dir zot ki toulezour, nou pou trouv bann dimoun ki pou fini pas zot tretman, fini trouv tou bann tes retourn normal, setadir zot pou koumans gagn bann tes negatif, nou pou avoy zot lamezon, e sa pou fer nou, biensir, kone ki nou travay pe marse korekteman e nou bizin kontigne aplike, gard sa mem frekans la. Question de IN News. Enn laboratwar prive pe koumans fer test. Oka ou zot trouv bann ka pozitif, eski sa bann pasian la kapav trete dan prive, vwar dan zot lakaz, ou alor oblize fer tretman dan servis piblik? Donk, mo kapav reponn li. Anfet, le laboratwar prive, li trouv dan enn klinik limem, e laklinik ena lobligasion notifie. Donk, ena enn notification ki bizin fer opre di minister de la Sante, e depandan di swa di pasian, le pasian pou ena posibilite swa et transfere dan enn treatment center de nos hôpitaux publics, ou li pou kapav res dan sa klinik la ki finn prepar plizier lasam an izolasion pou tret le COVID-19. Mo pran enn prosenn kestion. Le Mauricien, plus de 16 jours après lockdown, nou pe trouve trend contact tracing pe ogmante e ki pe demontre ki ena boukou ka potansiel ki ankor an sirkilasion. Monsieur le ministre ? Alor, se normal. Si nou trouv bann dimoun ki vinn pozitif e anmemtan kan nou al ver zot, nou demann zot konbien dimoun zot finn vinn an kontak, alor nou, nou travay, se fer tes ek tou sa bann dimoun ki vinn an kontak la. Alor, pli lapopilasion ki pou gard kontak avek lezot, be pli nou pou fer tes e pli nou pou kapav ena enn posibilite ki nou pou gagn pli boukou tes pozitif. Alor la, ankor enn fwa, li enn mwayin pou fer enn lapel, parski kan nou pe trouve, kan nou pe pran, nou pe gagn enn ka, e kan nou pe al ver sa dimoun la pou nou demann li, be, komie dimoun ou finn vinn an kontak, nou pe gagn lalis, e sa lalis la pe fer nou bizin fer tes pou tou sa dimoun la, e vwala, kan fer tes, gagn pli boukou ka nou pe rekipere, ki finalman nou pe trouve, be, nou bizin konpran ki bizin ena konfinnman, bizin ena mwin de raprosman, bizin gard distans, lerla ki nou pou kapav trouv kouma bann ka pou diminie. Parski si nou trouv sak ka ki nou gagne, nou pou bizin al fer tracing pou boukou plis dimoun, be, boukou plis dimoun ki pou gard kontak, be, lerla nou pou gagn rekiper pli boukou ka, be, finalman nou pe trouve ki le konfinnman, distans, li pa marse, parski viris la, li pa pou vwayaze par limem. Viris la, li pou vwayaze kan nou pros, kan nou pe gard kontak, li pou fer viris la parey, al vwayaze. Alor sa, popilasion bizin konpran ki lamwayin pou nou anpes sa vwayaz la, nou bizin pa gard, nou bizin respekte tou bann konsign ki nou finn done depi koumansman pou anpes lapropagasion di viris. Question de Channel News. Malgre ki le minis di Komers finn lans enn miz an gard a tou bann komers ki vann bann prodwi a pri exorbitan, ena grann sirfas ki finn double bann pri e boukou bann dimoun pe soufer de sa. Donk, efektivman, nou, o nivo di gouvernman, o nivo di minister di Komers, konsian ki ena sa problem la, e donk, bann inspekter di minister di Komers finn redouble de vizilans e mo kapav, mo an mezir dir ke finn ena 180 komers ki finn vizite dan lazourne di 7, donk, azordi, finn pran 300 kontravansion, piske efektivman finn trouve ki ena boukou komersan pe fer bann abi, swa parski zot pa'nn afis bann pri ki bizin, swa zot pe vann bann lartik dan bann pri boukou pli eleve. E le minister di Komers tenir a inform le piblik an zeneral ki ena enn hotline, so nimero se 185 pou bann konplint. Me malerezman, nou kapav inform le piblik ki finn ena selman 38 konplint ziska ler. Donk, seki fer ke, anfet, boukou dimoun konstat bann zafer, zot remont bann informasion boukou lor rezo sosio e lor radio, me zot pa donn bann detay presi konsernan bann komers ki pe fer bann abi pou ki bann inspekter di minister di Komers kapav pran bann sanksion ki bizin. Donk, sete a tit d'informasion. Bon, enn tes, pardon, enn kestion de la redaksion de la MBC, ki analiz gouvernman fer lor pri lesans, eski pri ti bizin monte ou bese? Le gouvernman tenir a rapel lapopilasion ke pri lesans inn res parey, lesans e diesel, donk le pri e stab, donk pena okenn komanter pou fer, le pri pa finn bese, pa finn ogmante, li res koumsa mem. Nou pran enn dernie kestion adrese o minis de la Sante. Tes prive dan leklinik o kou de 2500 roupi. Eski ena enn obligasion o klinik prive de kominike le tes pozitif? Kestion de Radio One. Communiquer les tests positifs au ministère de la Santé pour que des dispositions soient prises pour que les cas positifs soient acheminés vers les centres de quarantaine. Kouma taler la, Dokter Zouber Jumai inn explike ki kan enn klinik li pe otorize pou fer bann tes, se li fer li sou ladireksion, sou sipervizion de minister de la Sante. Mo explik li bien. An dot mo, kan ena bann tes, se minister de la Sante, li, li pou anvway bann tes la laba. Ler klinik la fer sa bann tes la, li retourn tou bann rezilta o minister de la Sante. Minister de la Sante ki li, li pou rann sa bann tes la kot bizin ale, kot li bizin, si li pozitif ou li negatif. Alor, tou li le repoz lor laboratwar Minister de la Sante pou fer sa. Leklinik li la, me li pe ed nou, li pe ed le minister, parski nou fini pran enn dispozision. Si dan lavenir nou ena pou fer toulezour pli boukou tes, nou kone ki ena enn klinik kot so bann rezilta, nou teste so bann laparey, tousala li fiab, e lerla nou, nou kone ki nou kapav donn zot pou fer bann tes la, me tou bann tes pou touzour, se le minister de la Sante ki kontrol tou limem. Mersi, Misie le Minis, pou sa larepons a set dernie kestion. Avan nou terminn sa daily press briefing du National Communication Committee, mo ena enn kominike de la Juma Masjid a Port-Louis. Donk, kouma lepep, lapopilasion kone, demin, les musulmans de foi islamique pou selebre lanwit de Shab-e-Barat, demin, le 8, merkredi 8 avril, e la Juma Moske finn tir enn kominike ki pe demande ki an period de konfinnman, e pa pou ena okenn aktivite pou le piblik a lokazion de sa lanwit la dan bann moske, e rekomann bann mizilman pas lanwit de Shab-e-Barat an priyer a la mezon, an fami. E osi lavizit ki abitielman fer o simetier, la Juma Moske rekomann ki fer li enn fwa le konfinnman termine. Donk, sete enn kominike de la Juma Moske ki pe rekomann a tou bann dimoun respekte le konsign di gouvernman e de zotorite, pa sort andeor lakaz, fer lapriyer an fami, a la mezon. Donk, mo tenir a remersie lapopilasion pou zot latansion. Mo rapel zot ki, a se zour, a Lil Moris, nou ena 268 ka de COVID-19. Azordi, nou finn donn desarz kat nouvo pasian ki finn konsidere kom geri di COVID-19. E donk, nou ena 253 ka aktif a se zour. Mo donn zot randevou demin pou enn nouvo press briefing du National Communication Committee. Mersi, bonswar. Voilà donc le point de communication de la cellule de communication du gouvernement sur COVID-19 ki finn donn les derniers chiffres, donc de cas actifs, donc 253 cas actifs, puisqu'il y a eu huit cas de guérison. Au total, Maurice finn anrezistre 268 cas positifs au COVID-19, donc huit cas de guérison, quatre hier et quatre aujourd'hui. Et le nombre de décès reste à sept, précision ki finn aporte dans ce point de communication. Alors ki, donc, hier, ti ena 244 cas, donc, ena 24 nouveaux cas ki finn anonse e Elodie, trois patients d'un état sévère à l'hôpital ENT. Voilà, donc trois patients qui sous respiration artificielle, qui nécessitent une attention spéciale, kouma le docteur Zouber Djoumai finn dir, et que le docteur Kailash Jagutpal, ministre de la Santé, finn également koz lor le contact tracing, ki pe dir ki se enn mwayin efikas pou anpes lamaladi propaze. Li dir ki se zisteman sa ki pe permet rekiper bann dimoun ki infekte, donk ki finn infekte au COVID-19. Ena également la question, Jean-Luc, de bann tes ki pe fer dan bann laboratwar prive. E donk, Kailash Jagutpal, ankor enn fwa, dir ki le laboratwar ena donk lobligasion de notifie le ministère de la Santé kan ena enn ka de COVID-19 pozitif. Alors, c'est une question de bann confrère de Radio One ki vinn dir bann tes a 2500 roupi. Et au départ, lot kestion ki ti finn poze, e se le docteur Zouber Djoumai ki vinn reponn li, ki dir ki, donk, laklinik, donk, laboratwar ki gagn lotorizasion pou oper zisteman se tes-la, dan se laboratwar ena lezot klinik, e nou konpran ki li finn dir ki bann dimoun la kapav swazir si zot pozitif, kontign zot tretman swa dan laklinik ou alor dan le servis piblik. E donk, san aport plis de presizion. E apre, par laswit, enn lot kestion ki finn poze le minis de la Sante, Kailesh Jagutpal, finn reponn, finn dir ki klinik la pe otorize fer sa bann tes la sou la sipervizion di minister de la Sante, e donk bann tes la pou bizin retourn o minister de la Sante, e apre, donk, pou gete ki pou fer. Donk, ena enn mank de presizion lor sa kestion. Donk, eski mwa, par exanp, mo kapav ale, mo al fer enn tes dan sa klinik la? Donk, so laboratwar kapav dir mwa si mo pozitif, e si mo pozitif, eski mo kapav swiv mo tretman dan sa klinik la, ou alor mo bizin touzour retourn dan le sirkwi piblik, dan le sekter piblik ki le minister de la Sante pou donn mwa, donk, eski le minister de la Sante pe donn zisteman la posibilite a sa klinik ki pou oper, donk, bann tes la, pran bann pasian COVID-19 kot li? Petet nou bizin gagn plis de presizion. Malerezman, vwala lexersis. Li inportan ki ena bann zournalis anfas, donk, de minis pou kapav gagn bann presizion, ou alor enn sistem de viziokonferans pou kapav poz kestion e gagn bann eklersisman, e la nou pena sa bann eklersisman la. Enn lot pwin ki finn aborde osi par le minis de la Sante, li dir ki kanpagn de vaksinasion pou le personn aze finn koumanse, 34 000, non, 3400 ki ti fer yer, pardon, e azordi nou ariv a 10 000 personn ki finn reysi et vaksine. Donk, vwala le dernie sif. E osi, le minis Jagutpal pe dir ki dan le contact tracing, ki le travay pe pas bien, e li pe dir ki nou travay pe marse korekteman e nou pou kontigne trouv bann pasian kit, donk, le sant de karantenn. Dayer, ena bann deziem testing ki pe fer lor 108 pasian demin a lotel Mauricia e ki ena enn lot batch lotel Véranda osi. O total, 160 personn ki pou gagn sa bann tes la pou kapav kone si pou kapav kit, donk, le etablisman otelie ki pe itilize kom sant de karantenn. E pou li, lefet ki gagn sa bann tes pozitif la ve dir ki travay le gouvernman pe marse korekteman. Epi, enn kominikasion de la Jummah Mosque ki finn osi evoke dan sa pwin de kominikasion la, Shab-e-Barat ki pou, donk, selebre, observe, e donk, pe apel bann fidel, le mizilman, a fer lapriyer an fami a la mezon. E nou konn tre bien ki avek sa, ena lavizit ki swiv, donk, o simetier le swar. E donk, pe dir ki Jummah Mosque pe demann bann dimoun, donk, gard sa pou apre konfinnman, nou kapav, donk, rann omaz o lafami desede, donk, apre le konfinnman, se pa mintnan la ki pou kapav, donk, fer sa bann rit la kouma abitie, parski ena le konfinnman, de respekte sirtou le reg, donk, saniter e ki finn met an plas dan le kad de se konfinnman. Vwala enn pe. Ou ena petet enn lot pwin mo'nn rate, petet, non? Se bon. Voilà pour le point sur le point de communication. Jean-Luc nous rappelle donc huit cas de guérison. Au total, 253 cas actifs et trois patients qui sous respiration artificielle. 18h31, nou mark enn poz e nou repran tout de suite la suite de l'émission Au cœur de l'info. Kot mo rapel ou, nou pe koz azordi de bann led ki bann PME pe demande, 208 4999, 208 5999. Nou pran zot bann lapel tout de suite apre la poz pib. Pou ou bienet ek pou protez ou fami, Cernol rekomann ou res lakaz. Respekte lizienn avan tou. Anou konbat COVID-19. Cernol ek so savwar-fer lokal depi 50 an pou kontigne travay pou lizienn ek pou bienet nou pei. Ansam, anou protez nou lil Moris. Res lakaz. Pride Group of Companies, spécialiste en construction, rénovation et fabrication de l'acier hydroponique. Pride Group of Companies ofer ou enn servis de plonbri, fo plafon, karlaz, elektrik ek tou travo an metal. Li osi inportater e distribiter de tiyo e tib galvanize. Pour tout renseignement, contactez Pride Group of Companies. L'équipe Deli and Son se dévoue jour et nuit pendant le confinement pour rassurer, accompagner et soutenir les familles endeuillées. Rendre un dernier hommage à l'être cher est très important. Les précautions sont prises pour la sécurité des employés et des Mauriciens. Les décès du Covid-19 sont gérés par le gouvernement pour éviter toute contamination.